7 bulan apa 8 bulan umurnya? 7 mau 8. Lagi belajar makan. Kalau malam mau tidur itu loh dia suka batuk. Tapi kalau siang kayak gini jarang. Oh, bisa jadi ya. Tapi cuma malam doang kan? Iya. Kalau siang tuh jarang batuk tuh. Cuman riak, kayak keluar riak cuman terus lagi. Enak? Enak?